Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan bahas tips keempat dari fungsi beberapa Google Apps. Fungsi keempat ini berhubungan dengan para investor trader atau investor atau trader dan jangka panjang. Kita akan bahas tentang fungsi dari Google Sheet. Ini kita cek di Google Sheet ya, tahu ya, Excel. Kalau kita biasa menggunakan Excel, Microsoft Excel, ini mirip, fungsinya sama dengan Microsoft Excel, cuman ada beberapa perbedaan. Kalau kita menggunakan Google Sheet itu online, kita harus menggunakan online. Nah, kemudian sangat beda jauh dengan Microsoft Excel. Salah satu fungsi untuk investor atau trader adalah kita bisa mengetahui angka nominal kewajaran dari suatu saham, dari suatu perusahaan atau kode saham yang ada di Indonesia khususnya, karena ini fokusnya juga buat teman-teman trader atau investor di Indonesia. Mari kita mulai penggunaan Google Sheet untuk investor dan trader. Teman-teman silakan cari di Google Sheet. Nah, ini Google Sheet ya, kemudian google.com/sheet, kemudian go to Google Sheet, kemudian kita akan muncul ini ya, ini blank sheet ya, nanti banyak template-nya blank sheet. Salah satu kode yang kita gunakan yaitu Google Finance. Jadi ini kode buat Ali tadi sudah saya cek, mirip ya, sama ya. Ini misalkan kita teman-teman tinggal sama dengan biasa ya kalau di Excel, kemudian klik Google Finance. Nah, di Google Finance, kemudian dia muncul buka kurung, teman-teman kasih semikolon atas, kemudian kita copy saham tadi sudah Ali ABA, kita copy sini, enter. Ini aja Pak, gitu ya. Kita lihat hasilnya. Ini tadi sudah saya cek, ini juga sama. Oh, ini perlu koneksi internet ya. Kemudian kita cek lagi as hardware. Ini 50 ya, kita cek ya. Ini bagus nih untuk teman-teman yang sedang investor atau trader ya, menggunakan alat ini. Jadi tinggal masuk saja di Google Finance, kemudian connect ke internet, kemudian tinggal di refresh, di loading, muncul. Nah, jadi teman-teman tahu kapan harus beli, kapan harus jual. Oke, 50 korek. Kemudian Ali ada di sekitar 1.500-an. Kemudian di as hardware, ini saya dapatkan di list saham Indonesia, ID saham.com. Silakan teman-teman kunjungi juga. Ini salah satu fungsi dari Google Finance ya, di Google Sheet, Google Apps. Ini ada di sekitar berapa tadi? 850 ya, mungkin di sekitar segitu ya, 850 ada di sini. Oke. That's all. Fungsi dari Google Sheet, ketik Google Finance, kemudian klik kasih semikolon, kemudian klik list kode sahamnya, kemudian tutup lagi. Oke? Semoga berguna untuk teman-teman investor dan trader di Indonesia.